Ameliyatın da güzel geçti biliyorsun. Çok şükür. Böbreğin yerinde. Kitleyi Evet. aldık sadece. Evet. Bayağı da iyileşmişsin, geziyorsun artık. İyi, geziyorum. Öksürük vardı. Öksürükten sonra mecburen doktora gitmek zorunda kaldım. Çıktık. Çok da ağrı yapmadı. Aşırı ağrı yapmadı ama sıkıntı verdi. Sıkıntı verince mecbur kaldım. Doktora gittim en son. Çok öksürük. Böyle bir ay çektim hiç yapmadan. Arkası gelmedi yani. Bir ay çektim. Böbrek tümörlükler genellikle herhangi bir semptom vermezler. Diğer bir nedenlerle, başka farklı bir nedenlerle doktora başvurduğunda o sırada görülür böbrekte herhangi bir kitle olması. Tomografi çekilmiş, tomografisinde kitle olduğu görülmüştü. Öyle bulunmuş, tarafımıza başvurdu. Biz de parsel nefrektomisini gerçekleştirdik hastamıza. 5 santimlik bir kitleydi. Böbreğin üst kısmı dediğimiz tam karaciğerin altında. Biraz zorlu yerdeydi. Ama yine de ameliyatımızı başarıyla gerçekleştirdik. Laparoskopik ameliyatımız faydalarından biri de kanama az olmasıdır bu ameliyatlarda. Her şeyimiz görüntü altında olduğumuz için kanamalarda kontrol etmemiz çok daha kolay olur. Dikkat etmesi gereken dediğim gibi bol su içecek, tuzları az biraz tüketecek. Tam tuzsuz yesin demiyoruz tabii ki de. Sana bir iyi gelecek, o zaman kontrole geleceksiniz. Tamam? Tamam. Böbreğin korumanın tek yolu sudur. En çok su içecekseniz günlük 2,5 litre. Tuzlardan biraz daha kaçmak lazım. Özellikle ilaç sarıp hekim kontrolü olmadan kabul etmemek lazım. Ağrı kesiciler, en çok non-steroid dediğimiz o ağrı kesiciler böbreklere özellikle tahrip eden ilaçlardır. Onlar doktor kontrolü olmadan hastanın kendi başına kullanması böbreklere ciddi zarar vermektedir ve ileri evre böbrek yetmezliklerinin neden olabilmektedir. Antibiyotikler de aynı zamanda antibiyotikler ya karaciğerden ya böbrekten atılmak, iki yolu var bunun. Açık